Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий. Дехар ду хӀораниг а хӀокху видеога дӀахьовсар, хӀокхунна тергам бар, Дала мукъалахь, вайна а, вай бусалба вежаршна а, йижаршна а пайдехь хир йолу видео ю шуна хӀара. Вай хайрехь ца хуучунна хаийта, хуучунна дагадаийта боху вай, «Я донор» олуш клуб ю, цӀийнан хьашт болу нахана цӀий луш, гӀо-накъосталла деш шорта вежарий, йижарий бу цу чохь. ТӀаккха хӀара видео къаьсттина цу цӀийнан хьашт болу нахе сихонца дӀакхачо езаш яра, хӀунда аьлча и цӀий оьшу хьал тӀенисделча, цигахь сихо хуьлу. Муьлхха а цӀий оьшуш волу стага вайца, вай хӀокху видео тӀехь билгалйоккхуш йолу номерца WhatsApp чухула или телефон хьатоьхна связе ваьлчахьана, вай Дала мукъалахь цуьнан оьшучу количествехь донорш, иштта цӀий а хуьлуьйтур ду Делан пурбанца. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла массарна а. Иштта хӀокху видеога мел хьожуш волчуьнга боху вай, аша хӀокху тӀера номер шайн сохранить йичахьана, Дала ма хуьлуьйтийла иза, хуьлу олий ца хуьлу хӀума, иштта и цӀий оьшу хьал тӀенислахь, вай Дала мукъалахь шуна цу тӀехь гӀо-накъосталла дан кийча ду-кх. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Ассаламу Ӏалайкум.